Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík furaiyóre, 13 tarík aiyér, 12 mac 2019, añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú zoruri hotá foila cúrut mazé ziyánot añára Rohingya báiyainde zinolla bicí entezarot táikkilám, entezar ín añáráttu dase aró bicí óiye, aró bicí ówa foribó. Ziín bisarolla añára entezarot táikkilám, aró bicí óiye, aró bicí entezar ówa foribó, óibo. Októ endilla. Rohingya hóde zitte né no zite en hoddúa. Rohingyaye zitte né no zite, Rohingya báiyainde acá goríyore boóut ekká edda hottí hóde añára ekká hóbor gán fúintam. 2.5 bosór thiya ze no fúne hóbor, te uddá aijja entezar gorí táikke. International court ot mazé añár mamela ór, añí dase aziya ki óit fare, añáttu ekkán dec óiye aijja edla dile náki añí ekkán kissú hók faiyí, náki añár hókor hotá hoiyé honikiye, náki añí kissú power añáttu aró homi gelgói. Rohingya doccán 200 250 moddimar habos hotábattára fúnaiyé dé eçé Rohingya bicí doro doro korib doccán moddima loiyóre Rohingya zita. Ziín 100 200 300 fúnaiyé dé héçe bútotti ek ek moddimar 200 tán 200 tán faisala óibo. Ekkán moddimar sualor faisala 200 tán neelibó homot. Híkka hoilé bicí thaim báñgibo dé tálla, homse hom baittát mazé doccán barowan sualoré añáralla buliyóre bicí mozbut óiye, ar añára ínor duara faida óiye bicí óiye añárattú. Koumottí faida óiye bicí óiye, hás gorí ínor duara. Gura zatir hotá dé tálla. Goto háliya onora fúinno no hoó zani, kiyá doccán hoódde ín bicí ahám dua. Héçe bútore, docuwanor bútore añí ekkán point ya diyan, tinnán, zetuwán hoi fari, etuwán hoiyum. Goto háliya, ya foóru, hotá háillaye soli giyói, foóruye soli giyói, diyan, tinnán, di tin din soli giyói de héçe bútore, ziba niki Boliyen Saba Cenkor, profesor, Bormar torfottí Israilor uggúa ziba niki giya asé, ukil. Íbaye bicí dase hotábattára híbar hotáttu bicí sabut ókkol Rohingyar doriya faida óiye. Hín híbar hotá no, hín uitará lekí diye de hotá. Hon tará Bormar sorkare lekí diye de hotá ín. Ín óre zaiyóre foris goiya. International court or muúntu éçe bútore zaiyóre ín ekka gorí aziri dis goiya hoi boi íba diye de, ziba diye híba éçe fora foijje de íte. Íte fori baiccót hoi faijje de ki, añí ziín forir ínor April mazé Rohingya zita. Íte yá fori baiccót lota hoi faijje. Ínor April mazé, juab mazé, kissú juab Bormaye diye. Bormaye juab diye de hínor mazé kiyá Rohingyar foila cúrut sual accíl, fijottí Bormar juab accíl, aziya de asé 13, 12 tarikká, duni torfottí kissú hotá hoó bái, duni torfore juab. Ar karigoror muúntu asé. Tóile éçe duni torfor juab mazé ziín uitará Bormar torfottí ziín sualor juab ókkol diye, iínor zoriya añáráttu dase juab bicí tuwa no fore Rohingyattí. Rohingyattí bicí juab tuwa no fore, ar engori hoó no fore, tuáñra zittó, en hoó de no, honó duniyar mazé en hoó de tuáñra zittó mamalar mazé, héndilla honikiyé no hoó. Hálote, hotáye, moddimar lombore, mumikká karuwai gorí zaibo de híine, kende añára zittí de. Añára keén zittí, en hoilé, kissú din age, korib 6 din, 5 din age, Profesor Boliyen Saba Cenkore zettór mazé Bormar torfottí ukil dóijje en hoiyé, ziba Abu Bakkar Rohingyalla buliyóre Gambiyar torfottú ham goijjé. Abu Bakkar ziba Rohingyalla buli Gambiyar torfottí zibaye ham goijjé, tóile íbaye hoi faijjó, tuáñra beggúnore fúnailam. Hóde Profesor William ziba hoór híte zodi Bormar torfottú ham goródde óile añálla bicí faida óiye. Rohingyalla buliyóre bicí faida óiye. Íte ham gorédde tálla. Bormar torfottí te ukil boinné de tálla Rohingyalla bicí faida óiye. En hoiyé. Hone Abu Bakkar ziba Rohingyalla ukil boinné Gambiyar híbaye. Híyan aziya sabut óiye. Yián uite agottú hoi félaiye. Kiyólla uggúa insaniyot asé de maincé, hítare kanun bicí fora no foribó. Kanunor daira bicí tare fora no foribó. Diyan ekkán hoibó de ín loiyóre, íte kanun ín kúliyóre sailé borabor ói zaibói. Hétolla, uite hoódde ki Abu Bokkore, zibá niki Ruáingar ukil asé, íbaye hoódde, Profesor William zodi ham yíanor mazé Bormar torfóttu tíaiyé dé óile beca beci faida óiye, mumikká, muúntu zibá salak manúic táke, híte ficottí asé de ítare salak bana de. Tuáñr muúntu hon asé, añár muúntu hon asé, tuñí asó, tuñí añáre salak banaibá de. Yían hoódde ki Abu Bokkor Gambiyaye hoiyé de hotá. Tóile Profesor Williame hoódde añáre salak banaibó de. Aññí híbat hotáttu íba yían dóijje de tolla aññí faida failam de. Ze hotár e bul, ehón hoite hoite ibáre zettór mazé hotá hoóar diyé, híbaye Musolman en hoileyó Ruáinga buli hoi nam tuli dóijje. Aung San Suu Kyi de ki hoiyé de hoóde Musolman ókkole. Musolman ókkole hoóde, ene, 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 Arkanor Musolman ókkole hoóde, mamala zedún aiccé, 1942 óite dóri, 51, 52, 56 óite dóri, ore zeto dóilla asé, bekkún tuli ore nibi. Tóile ere Musolman ókkolore en hoódde, 1968 or mazé Bormaye hamla, Bormare hamla goijjé, 50 ot hamla goijjé, 52 ot hamla goijjé, 63 or mazé hamla goijjé, héndilla 96 ne 94 mazé hamla goijjé. Ín hamla gorí gorí Ruáingar bonai ókkol buzar dua, héçe Ruáinga nam no loibe, Musolman ókkole en hoiyé. Lekin Profesor William hoódde íbaye Ruáinga ókkole en hoór, Ruáinga ókkole en hoódde íbaye Ruáinga nam dóijje, duniya ókkole Ruáinga nam dóijje kiyá, yían añárar faida de. Ítara insaniyot asé de manúic héçe dóijje de tolla. Tóile Aung San Suu Kyi zodi nize baze Aung San Suu Kyi, yían Aung San Suu Kyi nize baze zodi yían hotá ínoró bekkín nize baze hoitó, tóile ham yían honódin uddá no óito. Hoibá íbaye Ruáinga no hoitó. Íbaye yó no hoó Ruáinga. Tóile Profesor William hoiyé de hotá, Bormar mazé jenosaid hoódde yían, ítara ziín lekí diyé hotá yían ere bútoror hotá ba. Jenosaid no. Jenosaid no, kiyá ítara lekí diyé de ín ítattú fora foredde ere hoódde jenosaid no. Ki óiye? Koum hótom karwai óiye. Ethnic cleansing hoódde yían óiye. Mani koum hótom, nosol hótom karwai óiye. Hótom gorí felóde, nosol hótom karwai óiye, jenosaid no. En hoór. Hone? Profesor William hoódde hotá yían. Hoódde koum hótom karwai óiye, lekin hoódde jenosaid no hoiyé. Tóile hotá yían zetót híbaye hoói giyói, emottá añárar maincé Abu Bokkor Gambiya, aró oinno oinno ukil ókkol cúndor goríyore, Fuli Hóksor aró añárar ukil ókkol asé, híine de cúndor gorí dholi di giyói. Ó, mani jenosaid no goré, koum hótom karwai goijjé en hoódde, ethnic cleansing goijjé en hoódde, mani koum hótom, nosol hótom karwai goijjé en hoódde. Tó nosol hótom karwai goijjé, yían zodi militeri ókkole nosol hótom karwai goijjé de óile, gulir dam bada hái, bañc mari, lati mari, pawar solai koum hótom karwai goijjé de óile, Andangor mosala ainné, Gudamfarar mosala ainné, Tulatulir mosala ainné, Cuaprangor mosala ainné, inor bútore. Toi ar ziyán niki Andangor mazé mosala óiye de híyanot mazé manúic jenosaid goijjé de Andangor mosala híyanot mazé, ziyán ekkán ham, intu gólai ere untu ere di félaiye fulic ókkolore. Intu gólai ere militerire untu ere zettót di félaiye, yían bicí dhoóñr óiye aró. Toi étalla buli ere ekki hoódde, 2013, 14, 15 mazé de asé átaiyore, Ruáinga ókkolottú modot loiyóre, zibá niki Profesor William hoódde híbaye kitab leikké de, kitab mazé íte nize baze leikké de, Bormar mazé Ruáinga ókkolor uore jenosaid gorér, jenosaid cúru óiye. Tar kitab. Bormar mazé Ruáinga ókkolor uore jenosaid cúru óiye. Toi duniya ola ókkol tuáñra Bormar mamalare kiyal goró, en hoiyóre, Bormar uzu kiyal goró, Bormar uzu kiyal goró, híte en hoi hoiyóre kitab zin leikkíl, e kitab hínti uggúa aníyore hítar muúnti di. Kitab hínti uggúa aní, dor ibá tui zaiyóre forgói, ibá kitab hár hoó de añár, ibá tui zaiyóre forgói. Bormar zettór mazé ethnic cleansing óiye en hoór, jenosaid no en hoór, mani, koum hótom karwai, nosol hótom karwai óiye, mane, clearance operation goijjé de, mani sáf gorí félaiye de, zaga sáf gorí félaiye de, eçe manúic uddá sáf gorí félaiye en hoór dua. Toi híyan zettót óiye, tóile jenosaid no buli hoór, Kiyá jenosaid de íte age hoói félaiye hotá yían. Kitab uggúa aní dóre de. Ibá tonné hodé, eçé iín hoóili niya, hodé hoóilam. Tó aijja, ká yían, aijja yían hodé hoiyós de yían pakka no né, pakka, pakka óile aziya aró ekkán holi diya tui. Honnán, ethnic cleansing óiye hoódde, híano holi de. Uáde jenosaid ói, jenosaid óiye Bormár mazé, jenosaid karwai cúru ói giyói, tuáñra ítararé hoóso héen hoóli de. Ya ethnic cleansing óiye héen hoóli, hone hoódde Professor William. Abu Bakkar Gambiyaye foóila hoóil hotá yían, hoódde aññí muúntu zottór mazé Professor William aiccé, aññí hoódde yá kúci óiyi. Te hoódde añáre bicí issá zanai dibou, tar duara aññí bicí issá zani fariyúm. Ar bicí issá aññí tar duara faida faiyúm en hoil. Tar duara Professor Williamor zoriya guñça koum beggúne faida faiyé dé. Keén faida faiyé dé? En hoódde óile, íte age jenosaid lekkíl yían garanti waranti sáñte ói giyói. Ehón abbar zaiyóre Bormáye jenosaid noó en hoiyóre ethnic cleansing óiye dé en hoódde. Kiyá clearance operation goijjé dé, zaga hótom gorí felaiyé dé, zaga hótom karwai goijjé dé, zaga sáf goijjé dé. Te zaga sáfor mazé koum ó de asé sáf gorí felaiyé eneriya, hóde yían óiye dé. Tui yá yokkán óiye, uá yokkán óiye, diyan óiye en hoódde. Hoóne diyan óiye en hoódde diya. Toi híyanor mazé aró héndilla point bicí asé. Incáallah, dire dire zeddúr fari kucíc gorí hoó zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.